Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl. Irena Goldblum, Piosenka Żydów o Getcie. Nagranie Studio dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski, czyta Joanna Niemirska. Piosenka Żydów o Getcie nigdy nie odśpiewana. Melodii zapewne nie wiecie, treść jej każdemu jest znana. Melodią jej niewinnych jęki. A słowa jej to morze krwi, To mordowanych okrutne męki, To getta ciał krew i łzy. Czarne getta kamienice, Otoczone mrokiem, Patrzą w dół poprzez ulice Ślepe oczy ich okien. Na murach czarno-białe obwieszczenie Koloru ciepłej świeżej krwi, A z niego patrzy słowo wysiedlenie. Omamia, szydzi i drwi. Mówili nam, że idziemy na wschód, a myśmy wierzyli, bo wierzyć było trzeba. W getcie panował wielki władca głód, więc szli ludzie na wschód śmierci za kawałek chleba, bo w obwieszczeniu z poprzedniego ranka była jeszcze maleńka, bardzo ważna wzmianka. Kto na umszlagu dobrowolnie stanie, ten trzy kilo chleba czarnego dostanie. Więc dla nędzarza jedno zdanie – trzy kilo chleba dostanie. Raz się nasyci i wszystek chleb zje, a potem pojedzie, nie wiadomo gdzie. O, my wiemy, dokąd jadą wagony krwią nasiąkłe i pokłute łzami. O istnień niewinnych miliony, myśmy powinni być z wami. Wyście jechali na śmierci spotkanie, w nieznaną śmierci dal. Dla nas wieczne za życia konanie, smutek, tęsknota i żal. Z nami długie zostały godziny szalone, beznadziejne w tęsknocie okrutne. W dali oczy śmiercią zamglone, ciche, bezgranicznie smutne. I zdaje ci się, że je znasz, choć są dalekie i ledwie widziane, że gdzieś na pewno widziałeś tę twarz i słowa chwytasz ledwo dosłyszalne, i widzisz usta tak dobrze ci znane, oddech ich czujesz tuż przy sobie blisko. I oczy widzisz rozumne, kochane. Przed tobą stoi ktoś drogi nad wszystko, więc w tamtą stronę kierujesz spojrzenie, Gdzie zjawa stała, o właśnie tam, W tej chwili pryska cudne objawienie, a ty zostajesz sam. Wagony, wagony, wagony I ludzie, co w nich jechali. Dusze nam nasze zabrali i zostawili serc epigony. Serc zostawili epigony, by mogły krwawą nić wspomnień snuć, słuchać jak jadą, jadą wagony i czuć i konać i czuć. Serc zostawili nam epigony, by mogła czasem nadzieja nowa złudne malować obrazy i słowa. Nadzieja głupia, bezsensowna, nowa. Może przyjdę do domu i zastanę list, a w liście będą te słowa. Może przyjdę do domu i zastanę list. Z listem piękny stanie się świat, a w liście będą tylko dwa słowa: Twój brat. Może przyjdę do domu i zastanę list. Mała kartka papieru, prawie pusta, gładka, a na niej tylko dwa słowa. Twoja matka. O, czarodziejska melodio marzeń, jakże cudowne twe tony, pieśni ze wspomnień minionych zdarzeń i refren jadące wagony. Ten audiobook pochodzi z Biblioteki Internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak Ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą, miesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do nowych nagrań.